Bia kä mal kä Nuer Online. Mi ji̱ ram mi jadid go̱rɛ ji̱n bi subscribe. Kɔ bi ruacni bi kula jeki. Ŋot kän kɔn wä kä ruac banɛ wä thi̱n go̱rɛ ji̱n bi ji̱ nyuak bä kɛn kɔ̱kiɛn kɛ lɛr in kɔn ba nöŋ kɛ gua̱a̱th mɛn. Cu cɛ päl wä bɛ kään ci jɛ nyuak kiɛ ci subscribe kɔ bi lɛr rik kula wä gua̱n kɔn go̱rɛ dee kɔ wä thi̱n. Ɛn lɛr banɛ liŋ la Ethiopia dee ca Amara cikɛ wä kä mi cɔal kɛ Alfashaga, ci kɛn a mak. Jɛ lɛr banɛ liŋ nɔmɔ. Dee ca Amara cikɛ Alfashaga kä Sudan mak kɛ ko̱r kä border. Ala Alfashaga ɛ border mi nyuak kɛnɛ, kiɛ kɛ mi nyuak kɛnɛ Sudanese ni tin te rɛy wec kä Sudan kiɛ Khartoum. Jɛn a gua̱a̱th mi wec mi tekä border mi nyuak kɛnɛ kɛ Sudanese ni kɛɛl kɛ gua̱a̱th ëëdan. Banɛ ruac mi kulɛ liŋ thi̱n. Mun mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛn mun mɔ piɛth kɛ bɛl thi̱n. Lar Ethiopia jɛ ɛn ɣöö mundiɛn kɛ Sudanese ni i̱ ɛ mundiɛn. Ɛn mun Alfashaga la ja pur Amara nɛn wän. Kɛ gua̱a̱th mi cɛ wä. Amara ni la ja pur ɔ, la Amara ni ti kɔn la ji̱ Ethiopia. Kä cu Amara ni jiɛn thi̱n gua̱a̱th ëë ci ko̱r tuɔɔk kɛ jɛ kɛ ruɔ̱n 2011. Cukɛ jiɛn thi̱n kɔn mi te Ethiopia te ko̱r kä ruaadɛ. Cu ji̱ Sudanese ni guic jɛ wee nɛmɛ chance kiɛ baŋ kä kɛ. Cu kɛn ko̱r kɛn lɔc thi̱n cukɛ na yɔ kɛn kɛ joc kä Alfashaga kɛ 2021. Cu Sudan ni mun cu käp kä cu Sudan ni pa̱nykiɛn, cu nɛɛkiɛn kɔn la farmer kiɛ laat ka̱a̱n cukɛ cu piɛth thi̱n. Ɛn nɔmɔ cɛ baŋ mi di̱t cɛ ji̱ nöŋ. Kɛ jɛn ruɔ̱n mɛ ruɔ̱n 2023, ci nɛy ti kɔn ti la Sudanese ni guɔ ci ko̱r in jɛ tuɔɔk thi̱n ɔ rɛy wec kä Sudan, kam dec ni da̱ŋ rɛw, la dec jɛn la ramdan in ruac Sudan, kɛn ramdan in la kuɛrɛ rɛwdɛ mi ci ko̱r in cɛ tuɔɔk ɔ. Cɛ chance mi di̱t cɛ nyɔk nöŋ kä Amara region, ko dee kɛn mun mɔ dee kɛn a ka̱n. Ca mun ɛmɛ ca jɛ ka̱n, ci kɛn wec ɛmɛ ci kɛn ɛ ma̱k, ɛn Alfashaga, Alfashaga ɛ border tëëkɛ Sudan kɛ tëëkɛ Ethiopia. Ci kɛn ɛ ma̱k, la dec ni Amara militia ni kiɛn kɛn diaal, ci kɛn mɛn ni kɔn la local community, ci kɛn mun ɛmɔ ci kɛn ɛ luɔc jɔk kɛ ko̱r. Kä ci Sudanese ni tin kɔn te thi̱n ɛn wec ɛmɔ ci kɛ dec ni kiɛn, cikɛ jiɛɛn, cikɛ wä kɛ kɛ Sudan, kɛ kui̱ ko̱r dan tuɔɔk rɛy wec kä Sudan, ca mun ɛmɔ ca nyɔk kɛn. Ca jɛ lat ɣöö thilɛ kum Ethiopia te thi̱n, thilɛ federal government, thilɛ te thi̱n ɛn ko̱r ɛmɛ, ko̱r mi ka̱n lat, Amara ni kä ro̱diɛn, wä ko̱r mi wä kɛn tuɔɔk ɔni, kɛn nɛy ti kɔn tin wa mun ɛmɔ wa jɛ luɔc jɔk kä Sudan kɛ ko̱r. Kɛn kum Ethiopia kɛn tekɛ ŋäc kɛn ɛmɔ kɛ lat dan ca lat kɛ jɛ kiɛ kɛn news kɔn ca lat duni ca border ɛmɔ ca jɛ ka̱n. Nɛmɛ baŋ kä Amara kɛ ɣöö dee kɛn mun dee kɛn ka̱n kɛ jɛn gua̱th ɛmɛ, 'cause ɛn gua̱th ɛmɛ ti dee in te kɔn te nyieeny kɛ kɛ, cikɛ wee lɔ wä kɛ rɛy ko̱r ɛ tuɔɔk thɔŋ ɛmi. Ci baŋ a ti cikɛ te thi̱n kɛ ɣöö dee Alfashaga kɛ wec ɛmɔ rɛy wec, ɛn kiɛ border dan te thi̱n dee nyɔk lo̱c jɔk kä Amara ni. Ku question ɛ la ɣöö nɛnɛ kä mi wä ko̱r Sudan wee wä thuɔɔk ɛŋu mi bä tuɔɔk, cɛ ko̱r mi dɔ̱diɛn cɛ bi nöŋ. Kɛ ɣöö ca lat ɣöö mun ɛmɛ mun Sudanese ni bä kä mun ɛmɛ bä mun ji̱ Ethiopia bä, lɔ border dispute kiɛ ruacni ti kɔn tin tuɔɔk kä border ti kɔn na thi̱n. Bɛ cɛ mɛ la ja go̱rɛ ba tin kɔn lar kɔn ba lat agɔaa. Jɛn ruacɛ dan ci tuɔɔk kä to ci Ethiopia Amara, ci kɛn mun ɛn te rɛy wec kä Sudan, mɛn te kä border ci kɛn ɛ luɔc jɔk, ci kɛn ɛ naŋ kɛ buɔ̱m, ci kɛn ko̱r mɔ ci kɛn ɛ thop kiɛ ci kɛ ko̱r kä rɛy wec ɛmi ci kɛn force in te rɛy wec kä Alfashaga mɛn la force Sudanese ni ci kɛn ɛ joc, ci kɛn ɛ luɔc ni kä Sudan, ci kɛn nɛy ti bi ci yoc jiɛn bä wä kɛn gua̱th dan ɛn ti ko̱r thin rɛy wec kä Sudan kiɛ kä Khartoum. Kɛ ŋäc kɔn mi dan lɛr rɔɔdɛ rɛy wec kä Khartoum ɔ mi tëëdi. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛr ca lat ɔ Alfashaga ca jɛ ka̱n ji̱ Ethiopia Amara kä kui̱c kumɛ Ethiopia jɛn ɣöö ɛn ɣöö ca gua̱th mi ca jɛ ka̱n kiɛ ci kɛn tekɛ te thi̱n nɛy ti kɔn tin makana kɛ ji̱ Amara kä rɔ̱diɛn. Mi guic kɛ ɣöö dɔ̱ŋ kɛ gua̱th ɛ bɛ yi ba jɛ lat. Ko ɛn tɛmɛ gua̱th i̱ dan i̱ mi ti na rɛy mal, gua̱th i̱ thilɛ mal, thilɛ gua̱th mi dee nyɔk lat kɛ jɛ. Ɛn tɛmɛ ɛ jɛn ca jɛ kul guic ɣöö to mi ca jɛ luɔc jɔk Amara, ci kɛn mun kɛn ka̱n kɛ buɔ̱m cɛ gua̱th i̱ dan i̱ ci Sudanese ci kɛ nam ma gua̱th i̱ ti Ethiopia ti ko̱r kä ruadɛ. Ca guic bä mi jiɛk bä ɛn tɛmɛ ci ji̱ Ethiopia jɛ nyɔk kiɛ Amara kɛn nyɔk ko bikɛ nyɔk, bikɛ mun yɛn kɛn nyɔk kɛn kɛ buɔ̱m bä kɛ lat i̱ ci kɛn lɛl kɛ jɛ cäŋ ni mɛ ti Sudanese ni mɔ ti kɛ ko̱r. Nɛ mɛ jɛn lɛ dan ca lat ɣöö ca Alfashaga ca jɛ naŋ. Amara ni tin te rɛy wec ki Ethiopia kä border in kɛ ji̱ Sudanese ni. Mi ji̱ ram ji̱ rit kä channel go̱rɛ ji̱n bi subscribe kä Nuer Online TV kɛ ɣöö bi ruanyni kɔ̱kiɛn bikɛ nyɔk a liɛŋ. Bia tekɛ mal.